Pasal kekeliruan yang lebih fatal daripada yang telah saya sebutkan tersebut adalah yang sering dinukil oleh para mufasir ketika menafsirkan ayat berikut. Apakah anda tidak memerhatikan bagaimana Tuhanmu berbuat terhadap kaum Ad, iaitu penduduk Iran yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi? Surah Al-Fajr ayat 6 hingga 7. Mereka menafsirkan kata Iram sebagai nama sebuah kota yang sifatnya memiliki tiang-tiang. Mereka menceritakan, Ad bin Ush bin Iram mempunyai dua anak yang masing-masing bernama Shadid dan Shadad. Keduanya menjadi raja setelahnya. Lalu Shadid meninggal sehingga kekuasaan hanya berada di tangan Shadad. Raja-raja kecil juga tunduk kepadanya. Suatu ketika, ia mendengar cerita tentang surga. Lalu ia bertekad, sungguh, aku akan membangun sepertinya. Maka ia pun membangun kota Iram di Padang Sahara Aden selama 300 tahun. Umurnya sendiri mencapai 900 tahun. Kota yang ia bangun ini sangat besar. Istana istananya terbuat dari emas dan tiang-tiangnya terbuat dari zabarjat dan yakut. Di dalamnya terdapat berbagai macam jenis tanaman dan sungai-sungai yang mengalir. Setelah pembangunannya selesai, ia pindah ke kota tersebut bersama keluarga kerajaan. Ketika perjalanannya menuju kota Iram kurang sehari semalam lagi, Allah mengirim suara yang mengguntur dari langit hingga membinasakan mereka secara keseluruhan. Kisah tersebut disebutkan oleh At-Tabari, As-Saklibi, Az-Zamakhshari As dan para mufasil lainnya. Mereka mengisahkan bahawa suatu saat Abdullah bin Kilabah keluar mencari untanya. Tiba-tiba ia sampai di kota tersebut ia lantas membawa harta yang sanggup ia bawa dari kota itu. Berita tentang hal ini pun sampai kepada Muawiyah. Karena itu, ia diminta untuk menghadap kepadanya dan bercerita tentang kisahnya. Muawiyah lantas mencari Kaab al-Ahbar dan menanyainya tentang hal itu. Kaab al-Ahbar menjawab, tempat tersebut adalah kota Iram yang memiliki tiang-tiang. Kota ini akan dimasuki oleh salah seorang Muslim yang berkulit kuning kemerahan. Pendek perawakannya, di alisnya dan di lehernya terdapat tahi lalat. Ia pergi untuk mencari untanya. Kemudian Kaab al-Ahbar menoleh dan ia melihat Ibnu Kilabah, lalu berkata, demi Allah, inilah orangnya kota tersebut tidak pernah disebutkan berita mulai saat itu di mana-mana Padang Sahara Aden yang mereka sangka bahwa di situ kota Iram dibangun berada di tengah negeri Yaman Sementara peradaban Yaman terus berkembang dari masa ke masa Para penunjuk jalan pun sering mengisahkan jalan-jalan Yaman dari segala arah Walaupun demikian tidak terdapat berita tentang kota Iram tersebut dan tidak ada pakar sejarah manapun yang pernah menyebutkannya. Seandainya mereka mengatakan bahwa kota tersebut telah lenyap bekas-bekasnya, maka hal itu masih bisa diterima. Namun mereka mengatakan secara jelas bahwa kota tersebut masih ada. Sebagian mereka mengatakan bahawa kota tersebut adalah kota Damaskus berdasarkan pertimbangan bahawa kaum Ad pernah menguasainya. Kekeliruan yang keterlaluan telah mengantarkan sebagian mereka untuk mengatakan bahawa kota Iram sebenarnya ada, tetapi ia tidak dapat dilihat oleh kasar mata atau mata biasa. Bahawa yang bisa melihatnya hanya orang yang ahli latihan spiritual dan ahli sihir. Semua itu adalah perkataan-perkataan yang lebih mirip dengan hurafat. Yang membuat para mufasir menyebutkan kisah-kisah tersebut adalah tuntutan masalah irab lafazzat al imad sebagai sifat dari kata iram. Mereka mengartikan kata al-Imad dengan tiang-tiang sehingga mereka berkesimpulan bahawa Iram adalah bangunan. Mereka menguatkan penafsiran tersebut dengan bacaan Ibnu al-Zubayr adu Iram dalam bentuk idhafah sehingga kata ad tidak ditanwin. Kemudian mereka mengambil kisah-kisah tersebut yang lebih serupa dengan dongeng yang masuk dalam kategori cerita humor. Yang dimaksud dengan kata al-imad adalah pasak-pasak tenda. Jika yang dimaksudkan adalah tiang-tiang bangunan maka tidak ada sesuatu yang khusus atau istimewa kerana maknanya berarti mereka adalah orang-orang yang memiliki tempat tinggal berupa bangunan-bangunan yang memiliki tiang-tiang. Mereka pun terkenal mempunyai fisik yang kuat dan rumah-rumah yang berbeda karakternya daripada kota-kota lainnya. Jika mengikuti bacaan Ibnu Az-Zubair Berarti pengaitan kelompok kepada kabilah seperti ketika anda katakan Quraisy Kinanah Ilyas Mudha dan Rabiah Nisa maka apa perlunya mendatangkan arti yang terlalu jauh dengan kisah-kisah serupa dengan dongeng di mana kitabullah wajib disucikan darinya di antara kisah-kisah yang palsu adalah apa yang telah dinukil oleh para sejarawan tanpa terkecuali tentang sebab tragedi Baramikah. Mereka menyebutkan bahawa sebabnya muncul dari Al-Abbasah. Saudara perempuan Al-Rashid bersama budaknya Jafar bin Yahya bin Khalid. Sebab Al-Rashid sayang terhadap keduanya, lalu keduanya kecanduan dengan Hamal maka Ar Rashid mengizinkan keduanya untuk melakukan akad nikah dengan syarat tidak boleh berduaan agar keduanya tetap bisa berkumpul dalam majlisnya. Namun, Al-Abbasah membuat tipu daya terhadapnya agar dapat berduaan dengan budaknya tersebut kerana didorong oleh rasa cinta yang membara terhadapnya. Akhirnya usahanya berhasil dan ia pun melakukan persetubuhan dalam keadaan mabuk, sebagaimana yang mereka katakan. Akibat dari hubungan tersebut Al-Abbasah lantas hamil. Setelah mendapat laporan mengenai kejadian itu, Ar-Rashid sangat marah. Sungguh kisah tersebut jauh dari martabat Al-Abbasah dalam agamanya keluarganya dan kemuliaannya. Selain itu, ia adalah cucu Abdullah bin Abbas yang hanya berjarak empat keturunan. Keempat keturunan itu pun adalah para pemimpin agama. Al-Abbasah adalah putri dari Muhammad Al-Mahdi bin Abdullah Abi Jaffa Al-Mansur bin Muhammad As-Sajjad bin Ali Abu Al-Hulafa bin Abdullah bin Abbas Paman Nabi. Ia adalah puteri seorang khalifah dan saudara perempuan khalifah yang menguasai wilayah kerajaan yang sangat besar, kekhalifahan Nabi, keturunan orang-orang yang telah menjadi sahabat Nabi, para penegak agama, para pembawa cahaya wahyu dan tempat turunnya para malaikat dari segala arah. Ia adalah orang yang dekat dengan Arab tradisional yang bersahaja dan jauh dari kebiasaan kebiasaan berlebih-lebihan atau perilaku perilaku keji Di manakah harga diri dan kehormatan dicari jika karakter mulia itu tak lagi ia miliki Di manakah kesucian dan kecerdasan jika keduanya hilang dari rumahnya atau bagaimana ia mencampuri nasabnya dengan Jafar bin Yahya dan mengotori kemuliaan nasab Arabnya dengan salah seorang budak dari non-Arab. Bagaimana mungkin seorang Khalifah Al-Rashid dijadikan besan untuk seorang budak non-Arab padahal ia memiliki cita-cita yang tinggi dan nenek moyang yang besar dan terhormat. Jika orang mahu berfikir tentang hal itu secara objektif dan membandingkan Al-Abbasah dengan putri salah seorang raja pada zamannya, maka ia akan menganggap raja tersebut tidak mahu menikahkan putrinya dengan salah seorang budaknya. Jika ini diingkari dan didustakan, di manakah derajat Al-Abbasah dan Al-Rashid di mata manusia? Yang sebenarnya terjadi adalah bahawa tragedi Baramikah disebabkan kesewenang-wenangan mereka terhadap kerajaan dan keserakahan mereka dalam memonopoli hasil pajak. Bahkan ketika Khalifah Harun al-Rashid sendiri meminta sedikit harta, permintaan itu tak terpenuhi. Mereka malah semakin mendominasinya dan mencampuri urusan kesultanannya. Padahal sebenarnya mereka tidak berhak mengambil kebijakan dalam masalah-masalah kekuasaan. Akibatnya, pengaruh-pengaruh mereka semakin meluas. Mereka mendominasi pos-pos jabatan kerajaan dengan keturunan mereka. Bahkan mereka juga merebutnya dari golongan keluarga lain. Mereka menguasai kementerian, kesekretariatan, kepemimpinan pertahanan peralatan perang dan bidang tulis-menulis Dikatakan bahawa dalam istana Al-Rashid terdapat 25 pemimpin yang berasal dari keturunan Yahya bin Khalid Mereka adalah para pemegang jabatan militer atau mahupun sipil mereka selalu berusaha menyulitkan orang-orang penting kerajaan dan mengusir mereka keluar kerana kedudukan ayah mereka, Yahya bin Khalid, yang dijadikan pangeran dan wakil oleh Harun al-Rashid hingga sangat mendominasi Khalifah. Yahya bin Khalid biasa memanggil Harun al-Rashid dengan, Wahai Ayah. Karena itu, Keluarga Barmaki mendapat perhatian lebih daripada para penguasa. Kemasyhuran mereka kian membesar dan jabatan kekuasaan pun berpihak dengan mudah kepada mereka. Mereka mendapat perhatian dari berbagai pihak. Budak-budak tunduk kepada mereka. Cita-cita tertuju kepada mereka. Hadiah raja-raja dari berbagai penjuru tertuju kepada mereka. Harta-harta pajak dan pungutan dari rakyat melimpah ke gudang-gudang mereka. Mereka memberikan pemberian berlimpah kepada teman-teman dan orang-orang penting dari kerabat mereka. Mereka menolong orang-orang yang tidak memiliki apa-apa dan menghilangkan kesulitan-kesulitan mereka. Mereka mendapat sanjungan yang tidak diperoleh oleh khalifah mereka. Mereka membuat tradisi pemberian hadiah-hadiah kepada para pencari kebaikan dan menjalin hubungan-hubungan dengan mereka. Mereka menguasai kota-kota, desa-desa dan seluruh daerah kekuasaan hingga mereka menyebabkan kesedihan teman-teman dekat, membuat dengki orang-orang tertentu dan membuat marah para pemegang jabatan kekuasaan maka persaingan persaingan dan kedengkian kedengkian tak dapat dihindarkan lagi kedudukan mereka di kursi-kursi kekuasaan mulai terganggu oleh fitnah-fitnah terhadap mereka Bahkan Bani Kahtafah yang masih terbilang paman-paman Ja'far termasuk orang-orang yang paling besar andilnya dalam memfitnah keluarga Barmaki tanpa sedikit pun belas kasih terhadap mereka. Hal itu terjadi seiring dengan tumbuhnya kedengkian, kecemburuan dan kesombongan terhadap mereka bentuk-bentuk kedengkian tersebut dimunculkan oleh orang-orang kecil kepercayaan kerajaan. Hal ini berakibat pada menjerumuskan mereka ke dalam perlawanan-perlawanan besar terhadap kerajaan seperti kisah mereka yang berkaitan dengan Yahya bin Abdullah bin Hasan bin Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib saudara Muhammad Al-Mahdi yang mendapat julukan An-Nafs Az-Zakiah jiwa yang suci yang telah melancarkan pemberontakan terhadap khalifah Al-Manshur Yahya ini adalah orang yang diminta turun oleh Al-Fadil bin Yahya dari negeri Dailam atas amanah dari Khalifah Ar-Rashid. At-Tabari menyebutkan bahawa Khalifah Ar-Rashid menyerahkan dana sebesar 1 juta dirham kepada mereka untuk masalah ini. Kemudian Ar-Rashid menyerahkan Yahya bin Abdullah kepada Jafar untuk ditahan di rumahnya dan di bawah pengawasannya. Jafar menahannya dalam waktu tertentu, kemudian kedekatan posisinya dengan Raja mendorongnya untuk membebaskan tawanan demi menghormati darah Ahlul baik dalam persangkaannya ketika ia dihadapkan kepada Khalifah Al-Rashid dan ditanyai tentang perbuatannya, ia menjawab, aku melepaskannya. Maka Al-Rashid pura-pura tidak marah kepadanya, padahal di dalam hatinya sangat marah. Akibat tindakan cerobohnya, ia dan kaumnya dimusnahkan sehingga tiada lagi kekuasaan dan istana untuk mereka semuanya telah lenyap tidak seperti kemarin. Akhirnya mereka menjadi pelajaran bagi orang lain. Barang siapa yang berfikir tentang sejarah mereka, meneliti perjalanan kerajaan dan para penguasanya, maka kejadian tersebut benar-benar terwujud dengan didahului oleh sebab-sebabnya. Perhatikanlah apa yang dinukil oleh Ibnu Abi Rabih tentang perundingan Ar Rashid dengan paman kakaknya Dawud bin Ali tentang pemusnahan keluarga Barmaki dan apa yang telah ia sebutkan dalam bab para penyair dalam kitab Al Ikat tentang dialog Al Asma'i dengan Ar Rashid dan Al Fadil bin Yahya dalam obrolan mereka di malam hari. Dengan begitu, anda akan faham bahawa sesungguhnya yang memusnahkan mereka adalah faktor cemburu dan persaingan untuk mendominasi sang khalifah dan orang-orang bawahannya. Selain itu, musuh-musuh mereka membuat tipu daya dengan cara menyusupkan syair-syair kepada para penyanyi agar sampai ke telinga sang khalifah lalu membangkitkan amarahnya. Syair tersebut berbunyi Andai Hindun memenuhi janji lalu memuaskan diri kita dari apa yang kita temui dan bertingkah buas walau hanya sekali sungguh orang yang tidak bertindak buas tak berarti Ketika Ar Rashid mendengar syair tersebut maka ia berkata Ya demi Allah sesungguhnya aku lemah kalangan yang tidak menyukai keluarga Barmaki terus menyusupkan syair-syair seperti itu hingga membangkitkan rasa cemburu Ar Rashid yang selama ini terpendam dan melakukan hukuman pedihnya yang tak terperikan kepada keluarga Barmaki. Kami berlindung kepada Allah dari penguasaan orang-orang dan buruknya keadaan. Adapun yang dikaitkan oleh cerita bahawa Khalifah Ar Rashid kecanduan minum arak, maka kami bersaksi kepada Allah bahawa kami tidak mengetahui keburukan padanya. Maka bagaimana dengan keteguhan Ar Rashid dalam menegakkan agama dan keadilan sebagaimana maksud didirikannya kekhalifahan? Bagaimana pulakah jika dibandingkan dengan fakta kedekatan ar rashid dengan para ulama dan para wali juga dialognya dengan Al-Fudail bin Iyad, Ibnu As-Samak dan Al-Umari, surat menyuratnya dengan Sufyan As-Sauri, tangisannya kerana nasihat-nasihat mereka, doanya di Makkah ketika ia bertawaf, ibadahnya kedisiplinannya dalam menjaga solat pada waktunya dan ikut melaksanakan solat subuh di awal waktu. At-Tabari dan lainnya mengisahkan bahawa setiap hari Ar-Rashid menunaikan solat sunnah sebanyak 100 rakaat. Satu tahun ia berperang dan satu tahun lagi ia melaksanakan ibadah haji. Ia pernah menegur Ibnu Abi Mariam, seorang humoris atau pelawak yang menemaninya ketika begadang. Ketika itu, Ar Rashid sedang solat dan membaca ayat. Mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang telah menciptakanku dan yang hanya kepadanya lah anda semua akan dikembalikan. Surah Yasin ayat 22 Ibnu Abi Mariam berusaha untuk melawak dengan berceloteh Demi Allah, aku tidak tahu mengapa. Maka Ar-Rashid tak mampu membendung keinginannya untuk terbahak-bahak. Lalu Ar-Rashid menoleh kepadanya dan berkata sambil marah, Wahai Ibnu Abi Maryam, apakah humormu juga sampai dalam solat? Jauhilah, jauhilah bermain-main dengan Al-Quran dan agama. Adapun selain pada keduanya, Maka terserah engkau. Selain itu, ilmu dan kesahajaan masih meliputi dirinya kerana kedekatan masanya dengan para pendahulunya yang menyukai ilmu dan kesahajaan. Jeda waktu antara dirinya dan kakeknya Abu Jafar tidaklah jauh, hanya beberapa tahun saja. Abu Jafar adalah orang yang dekat dengan ilmu dan agama baik sebelum menjabat khalifah mahupun setelahnya. Dialah yang berkata kepada Imam Malik ketika memberi saran kepadanya untuk menyusun kitab al muwatta Wahai Abu Abdullah. Sesungguhnya di muka bumi ini tidak ada orang yang lebih alim daripada diriku dan dirimu. Dan sesungguhnya aku tersibukkan dengan kekhalifahan maka susunlah kitab agar dimanfaatkan oleh banyak orang di mana dalam kitab itu engkau menjauhi keringanan-keringanan Ibnu Abbas dan kesulitan-kesulitan Ibnu Umar Hendaklah anda sungguh-sungguh mempersiapkannya untuk manusia Dalam satu kesempatan Imam Malik berkata Demi Allah sejak hari itu ia mengajariku untuk menulis kitab Abu Ja'far adalah khalifah yang enggan hidup mewah sehingga ia tidak memberikan pakaian yang baru kepada keluarganya dari dana Baitul Mal. Suatu saat, Al-Mahdi putranya menemukannya sedang bersama dengan para penjahit yang sedang menambal pakaian-pakaian keluarganya yang telah sobek. Maka Al-Mahdi tidak menyetujui hal itu dan berkata, "Ya Amirul Mukminin." Aku yang akan mencukupi kebutuhan pakaian keluarga tahun ini dari hartaku sendiri. Abu Jafar berkata, silakan jika seperti itu keadaannya. Ia tidak melarangnya untuk menyuplai pakaian, namun ia tidak mengizinkannya untuk membiayai hal itu dari dana kas kaum muslimin. Bagaimana Khalifah Al-Rashid yang masanya dekat dengan Khalifah Abu Ja'far dan ayahnya serta pendidikan keluarganya seperti itu pantas disebut kecanduan hama. Sebagai perbandingan, kalangan terhormat bangsa Arab Jahiliyah yang biasa menjauhi minuman hama sudah dikenal luas. Pohon anggur bukan bagian dari tanaman mereka sebahagian besar mereka memandang minum hama sebagai tindakan tercela. Harun al-Rashid dan bapa kakaknya sangat teguh dalam menjauhi perkara-perkara yang tercela menurut agama dan dunia mereka, serta menghiasi diri dengan akhlak yang mulia, sifat-sifat sempurna dan nilai-nilai luhur bangsa Arab. Perhatikanlah apa yang telah dinukil oleh At-Tabari dan Al-Mas'udi tentang kisah Dr. Jibril bin Baftaisyu ketika daging ikan sedang dihidangkan kepadanya. Dr. Jibril melarangnya dan memerintahkan kepada penyedia hidangan untuk membawanya ke rumahnya. Namun, Ar-Rashid mencurigai hal itu sehingga ia menyuruh pembantunya untuk menyelidiki hal itu, hingga menemukan sang doktor memakan hidangan ikan tersebut. Sebagai gantinya Ibnu Bakhtaisyu, menyiapkan tiga potong ikan ke dalam tiga mangkuk. Yang pertama ia campur dengan daging yang diberi bumbu, sayuran, bahan-bahan pendingin dan manisan. Mangkuk kedua ia aliri dengan air yang dingin dan mangkuk yang ketiga ia beri hama murni. Untuk mangkuk yang pertama dan yang kedua ia berkata, ini adalah makanan Amirul Mukminin, baik ikan dicampur dengan lainnya atau tidak. Dan untuk mangkuk yang ketiga ia berkata, ini adalah makanan Ibnu Bakhtashu. Kemudian ia menyerahkannya kepada penyedia makanan. Ar-Rashid merasa ditipu oleh sang doktor. Maka ia memanggilnya untuk menegurnya. Sang doktor lantas menunjukkan ketiga mangkuk tersebut. Ar-Rashid menemukan hidangan ikan yang dicampur dengan hama menjadi remuk dan terpisah-pisah sedangkan ikan yang ada dalam kedua mangkuk yang lain membusuk dan berubah baunya. Akhirnya sang doktor tidak jadi dimarahi oleh Khalifah Ar-Rashid. Kisah tersebut menjelaskan bahawa sifat-sifat Ar-Rashid dalam menjauhi minuman hama sudah dikenal oleh orang-orang dekatnya dan para pelayan makannya. Riwayat yang dapat dipercaya menyebutkan bahawa Khalifah Harun al-Rashid pernah memenjarakan Abu Nuwas setelah ia mengetahui Abu Nuwas ternyata sangat kecanduan dengan hama hingga Abu Nuwas bertaubat dan meninggalkannya secara total. Al-Rashid hanyalah minum perasan kurma sebagaimana yang diperbolehkan oleh mazhab penduduk Iraq yakni mazhab Hanafiah. Fatwa-fatwa mereka tentang hal itu sudah terkenal. Adapun hamal yang murni, tidak patut Ar-Rashid dituduh suka meminumnya. Berita-berita yang lemah tentang hal itu tidak perlu dipercaya. Ar-Rashid tidak melakukan dosa-dosa besar dalam Islam. Keluarga dan nenek moyang Ar Rashid juga tidak suka bermewah-mewahan atau melakukan pemborosan dalam pakaian, perhiasan dan segala sesuatu yang mereka pergunakan. Hal itu dikarenakan gaya hidup tradisional dan kepolosan dalam mengamalkan agama tidak mereka tinggalkan. Bagaimana mereka disangka keluar dari perkara yang diperbolehkan menuju perkara yang terlarang? Para sejarawan seperti At-Tabari, Al-Masudi dan lainnya telah bersepakat bahawa seluruh halifah-halifah terdahulu dari kalangan Bani Umayyah dan Bani Abbas memakai perhiasan yang ringan dari perak untuk pakaian, pedang, tali kekang dan pelana. Khalifah pertama yang memakai perhiasan emas adalah Al-Muktasib bin Al-Mutawakkil, khalifah urutan ke-8 setelah Al-Rashid. Demikianlah kondisi mereka dalam berpakaian. Bagaimana menurut anda tentang minuman-minuman mereka? Hal itu akan menjadi lebih jelas bagi anda jika memahami karakter daulah mereka yang dimulai dari gaya-gaya tradisional dan sederhana, sebagaimana yang akan kami terangkan dalam masalah-masalah kitab pertama, insya Allah. Sesungguhnya Allah yang memberi petunjuk kepada kebenaran. Yang serupa dengan kisah tersebut atau hampir mirip adalah apa yang dinukil oleh mereka dari para ahli sejarah secara keseluruhan tentang Yahya bin Aksam, hakim pada pemerintahan Al-Makmun dan sekaligus temannya. Mereka menyebutkan bahawa ia orang yang kecanduan hama dan bahawa pada suatu malam, ia mabuk Lalu ditidurkan di taman bunga yang wangi hingga ia tersadar. Mereka lantas mendendangkan syair Yahya bin Atsam. Wahai tuanku dan pemimpin umat manusia, sungguh berlaku hukumnya bagi orang yang meminumiku, aku lalai dari pelayan minum hingga membuatku seperti yang kau lihat, hilang akal dan agama. Kondisi Ibnu Aksam dan Al-Makmun dalam hal itu sama dengan kondisi Ar-Rashid. Minuman mereka hanyalah perasan kurma yang tidak sampai membuat mabuk. Ini tidak diharamkan menurut mereka. Adapun bermabuk-mabukan bukanlah perilaku mereka. Pertemanannya dengan Al-Makmun adalah kerana ikatan agama. Telah diriwayatkan dengan jalur yang sahih bahawa Ibnu Aksam sering tidur bersama Al-Ma'mun di rumahnya Dalam nukilan tentang keutamaan Al-Ma'mun dan karakternya yang baik disebutkan bahawa suatu malam Al-Ma'mun terbangun dalam keadaan haus Dengan sangat hati-hati ia bangkit untuk mencari minuman kerana khawatir ia akan membangunkan Yahya bin Aksam Riwayat lain yang juga sahih menyebutkan bahawa keduanya solat subuh bersama-sama. Lalu di manakah tuduhan kecanduan hama tersebut? Selain itu Yahya bin Aqsam menjadi rujukan para ahli hadits. Imam Ahmad bin Hambal dan Ismail Al-Qadhi menyanjungnya. Imam At-Tirmidzi menggunakan riwayatnya dalam kitab Al-Jamik. Al-Mizzi menyebutkan bahwa Imam Al-Bukhari meriwayatkan darinya dalam kitab selain Al-Jami'. Dengan kata lain, mencelanya berarti mencela seluruh ahli hadits. Begitu juga tuduhan orang-orang gila bahwa Yahya bin Akhsam bernafsu terhadap anak-anak muda. Mereka berdusta atas nama Allah dan para ulama dengan mengambil kisah-kisah palsu dari para tukang cerita, yang bisa jadi cerita tersebut adalah buatan musuh-musuhnya. Hal itu kerana kesempurnaan dan kedekatannya dengan Al-Ma'mun yang menerbitkan dengki di hati mereka. Padahal posisi keilmuan dan keagamaannya suci dari hal-hal semacam itu. Ahmad bin Hambal pernah mendengar tuduhan orang-orang terhadap Yahya bin Aktsam. Maka Ibnu Hambal berkata, "Subhanallah. Subhanallah. Siapakah yang mengucapkan ini?" Ia sangat mengingkari tuduhan-tuduhan tersebut. Ismail bin Al-Qadhi memujinya. Lalu ia dilapori dengan cerita-cerita tersebut. Maka ia berkata, "Aku berlindung kepada Allah dari itu semua. Tidak mungkin hilang keadilan orang sepertinya kerana pendustaan orang durjana dan pendengki." Ia juga berkata, Yahya bin Aksam adalah orang yang membersihkan diri kepada Allah dari sesuatu yang dituduhkan kepadanya tentang masalah anak-anak muda. Sungguh, aku telah mengetahui rahasia-rahasianya dan aku melihatnya sebagai orang yang sangat takut kepada Allah. Akan tetapi, ia orang yang suka bercanda dan baik pergaulannya sehingga mendapat tuduhan-tuduhan tersebut Ibnu Hibban juga telah memasukkannya ke dalam daftar orang-orang yang terpercaya dan berkata tidak perlu diperhatikan apa yang dikisahkan mengenai dirinya kerana kebanyakannya adalah dusta di antara kisah-kisah seperti di atas adalah apa yang dinukil oleh Ibnu Abdir Rabih penulis kitab Al Ikat Al Farid tentang kisah Zinbil keranjang yang menjadi penyebab Al-Ma'mun menikahi putri Al-Hasan bin Sahal yang bernama Buran. Ia menyebutkan bahawa suatu malam Al-Ma'mun menempuh perjalanan di kota Baghdad Lalu ia menemukan keranjang yang diturunkan dari atas loteng dengan alat-alat penggantung. Al-Ma'mun lantas memegangi tali-tali tersebut. Tiba-tiba ia dibawa naik ke atas dan berada di sebuah majelis. Di situ ia terheran-hiran dengan perhiasan permadani, tiang-tiang bangunan dan keindahan pemandangan yang sangat memikat hati. Kemudian seorang perempuan yang sangat cantik dan menggoda keluar dari balik tirai. Ia memberikan ucapan selamat kepada sang Khalifah dan mengajaknya untuk meminum arak. Maka ia terus minum arak bersamanya sampai waktu subuh tiba, kemudian kembali kepada teman-temannya yang sudah lama menantinya. Tetapi, ia dibuat mabuk cinta terhadap perempuan tersebut sehingga ia menjalin hubungan besan dengan ayah sang wanita tersebut. Di manakah semua itu dari kepribadian al-makmun yang sudah dikenal dalam agama, ilmu dan perilakunya yang meniru jejak-jejak para khalifah yang lurus dari nenek moyangnya dan jejak-jejak keempat khalifah, pilar-pilar agama diskusinya dengan para ulama dan keteguhannya dalam menjaga batas-batas Allah, solat-solat dan hukum-hukumnya. Bagaimana boleh dituduhkan kepadanya perilaku orang-orang fasik yang banyak kebatilan-kebatilannya untuk berjalan jalan tanpa arah pada malam hari, seperti orang-orang Arab yang sedang dimabuk rindu. Di manakah semua itu jika dihubungkan dengan derajat putri Al-Hasan bin Sahal dan kemuliaannya serta harga diri dan kehormatan yang ada di rumahnya. Hikayat-hikayat seperti ini banyak sekali dan sudah terkenal dalam buku-buku para sejarawan yang mendorong pemalsuan kisah-kisah tersebut dan pembicaraan-pembicaraan terhadapnya adalah tenggelam dalam syahwat-syahwat yang diharamkan ingin bebas dengan perkara-perkara yang memabukkan dan menjustifikasi perilaku mereka yang bejat itu dengan kisah-kisah tersebut karenanya anda melihat mereka bersemangat untuk menyebarkan kisah-kisah tersebut dan mencari-carinya ketika mereka menelisik buku-buku catatan resmi kerajaan. Seandainya mereka meniru perilaku-perilaku para halifah yang positif dan sifat-sifat sempurna yang layak dan masyhur dari mereka, maka sungguh hal itu lebih baik bagi mereka seandainya mereka mengetahui. Suatu hari, aku pernah mencela sebagian pangeran kerana hobinya menyanyi dan memainkan gitar. Aku berkata kepadanya, hal ini bukan termasuk bagianmu dan tidak layak untuk posisimu. Ia berkata kepadaku, apakah anda tidak mengetahui Ibrahim bin Al-Mahdi ia adalah master dalam bidang ini dan pemimpin para penyanyi pada zamannya Aku berkata kepadanya Subhanallah apakah anda tidak meniru ayahnya atau saudaranya atau apakah anda tidak tahu bagaimana hal itu membuat Ibrahim terlepas dari posisi-posisi mereka yakni tidak menjadi penguasa kerana saking banyaknya mencari ilmu Namun, ia tetap tuli dari kritikanku dan berpaling. Allah Maha memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki. Di antara kisah-kisah yang lemah adalah kisah yang disebutkan para sejarawan dan para penukil tentang Ubaidin Khalifah Khalifah Syiah di Kairuan dan Kairo bahawa mereka bukan termasuk ahlul baik dan cercaan terhadap nasab mereka yang sampai kepada Ismail bin Jafar As-Shadiq. Dalam hal itu mereka berpegang kepada cerita-cerita buatan orang-orang yang lemah dari halifah-halifah Bani Abbas untuk menjilat mereka dengan cara mencerca orang-orang yang menjadi oposan mereka dan mencari variasi untuk mendapatkan kesenangan dengan musuh-musuh mereka sebagaimana yang akan kami sebutkan sebagiannya dalam kisah-kisah mereka Mereka lupa dengan fakta-fakta dan bukti-bukti yang mendustakan dakwaan mereka dan membantah mereka Sesungguhnya mereka telah sepakat mengenai permulaan daulah syiah bahawa ketika Abu Abdullah Al-Muhtasib mengundang Ridha dari keluarga Muhammad di Kutama, sehingga kabarnya terkenal dan pengamanannya terhadap Ubaidillah Al-Mahdi dan anaknya Abu Al-Qasim diketahui, maka keduanya khawatir atas dirinya. Kemudian keduanya melarikan diri dari timur tempat kekhalifahan menuju barat hingga sampai Mesir. Di Iskandaria, keduanya keluar dengan penampilan seorang saudagar. Akan tetapi, kabarnya tercium oleh Isa An-Nawshari gubernur Mesir dan Iskandaria. Maka ia menyebarkan pasukan untuk menangkapnya hingga ketika keduanya sempat diketahui mereka menghilang lagi dengan penyamaran, lalu lari menuju Maghrib. Mereka juga sepakat bahawa Al-Muqtadhid memberikan perintah kepada Agalibah, para pemimpin Afrika di Kairuan dan Bani Midra para penguasa Sijil Masah, untuk mencari keduanya di seluruh penjuru dan menyebarkan mata-mata secara intensif. Al-Yasab penguasa sijil masah dari keluarga Midra menemukan tempat persembunyian keduanya di negerinya. Maka ia langsung melakukan penangkapan terhadapnya demi memuaskan Khalifah. Hal itu terjadi sebelum kelompok Syiah mengalahkan Bani Aghlab di Kairuan. Kemudian setelah itu seruan Syiah tampak di Maghrib dan Afrika, lalu di Yaman, Iskandariah, Mesir, Syam dan Hijaz. Mereka merebut separuh wilayah kekuasaan Bani Abbas. Bahkan mereka hampir menguasai tempat-tempat mereka dan meruntuhkan kekuasaan mereka. Sungguh, propaganda mereka ditampakkan di Iraq oleh Amir al-Basasiri dari kalangan Dailam yang non-Arab yang mengalahkan penguasa-penguasa Bani Abbasiyah dalam suatu persengketaan antara dirinya dengan para pangeran non-Arab lainnya. Ia melakukan propaganda kepada mereka selama setahun penuh di Dailam. Bani Abbasiyah terus tertahan di daerah kekuasaannya sendiri. Sementara Bani Umayyah berada di belakang laut di Andalusia menanti dengan sorak-sorai permusuhan dan peperangan terhadap mereka. Bagaimana semua itu terjadi kepada orang yang mengaku memiliki nasab dengan Ahlul Bait secara berdusta? Ambillah pelajaran dari keadaan Al-Kirmiti ketika ia mengaku memiliki nasab dengannya. Bagaimana dakwahnya gagal, para pengikutnya bercerai berai dan keburukan serta tipu dayanya cepat terbongkar. Maka buruklah kesudahan mereka dan mereka merasakan pedihnya ulah mereka sendiri. Andai kata kelompok Ubaidin juga berdusta dalam pengakuan tersebut, maka pasti akan terungkap meski butuh waktu lama. Apapun perilaku yang dimiliki seseorang diketahui, walau ia menyangka tersembunyi. Daulah Ubaidin atau Syiah berlangsung selama sekitar 270 tahun. Mereka menguasai makam Ibrahim, tempat solat Ibrahim, tempat tinggal Rasulullah, makam beliau, tempat wukuf orang-orang haji dan tempat turunnya para malaikat. Kemudian kekuasaan mereka hilang secara total dengan tetap adanya loyalitas dan kecintaan terhadap mereka dan keyakinan bahawa nasab mereka terhubung dengan Ismail bin Jafar bin Al As Setelah kedaulatan mereka runtuh, mereka berulang kali melakukan demonstrasi dan melakukan propaganda untuk bidah-bidah ah ah mereka. Mereka menyorak-nyorakkan nama anak-anak mereka yang mereka sangka berhak untuk memegang kekhalifahan dengan adanya wasiat dari imam-imam terdahulu. Seandainya mereka ragu dalam nasab mereka, maka mereka tidak akan mengalami bahaya-bahaya dalam membela keyakinan mereka. Sesungguhnya pelaku bid'ah ah yakin dengan bid'ahnya dan tidak mendustakan dirinya dengan apa yang dijalaninya. Anehnya bagaimana Kadi Abu Bakar Al-Bakilani, guru besar ahli kalam mengikuti pendapat lemah tersebut. Jika alasannya adalah kerana penyimpangan kaum Syiah tersebut dari agama dan ekstremitas mereka dalam paham Rafidah, penolakan terhadap Alifah selain Ali Maka hal itu bukan merupakan latar belakang permulaan daulah mereka. Ketepatan nasab mereka bukanlah jaminan keselamatan mereka dari siksa Allah atas kekafiran mereka. Allah berfirman kepada Nabi Nuh alaihi salam tentang putranya. Hai Nuh, sesungguhnya dia bukanlah termasuk keluargamu yang dijanjikan akan diselamatkan. Sesungguhnya, perbuatannya, perbuatan yang tidak baik. Sebab itu janganlah anda memohon kepadaku sesuatu yang anda tidak mengetahui hakikatnya. Surah Hud ayat 46 Rasulullah ketika menasihati Fatimah bersabda, Wahai Fatimah, beramalah, kerana sesungguhnya aku sedikit pun tidak dapat menyelamatkanmu dari siksa Allah. Ketika seseorang mengetahui suatu masalah atau meyakini suatu perkara, tentulah ia akan membela nya. Hanya Allah yang berkata benar dan Dia yang menunjukkan jalan. Kaum Syiah tersebut menjadi sasaran negara-negara dan berada di bawah kekuasaan para penguasa tiran kerana banyaknya golongan mereka dan penyebaran mereka sampai di tempat-tempat yang jauh serta berulang kalinya pemberontakan mereka. Kondisi mereka yang terus tertekan membuat tokoh-tokoh mereka bersembunyi dan hampir tidak dikenal lagi. Sebagaimana yang dikatakan seorang penyair, andai kau tanya hari tentang namaku, ia takkan tahu, dan tentang tempatku, juga takkan tahu. Bahkan Muhammad bin Ismail kakek Ubaidillah al-Mahdi dijuluki al-Maktum, artinya yang tersimpan. Yang menamakan demikian adalah kelompok mereka, kerana mereka sepakat untuk menyembunyikannya demi menyelamatkannya dari orang-orang yang memusuhi mereka kemudian kelompok abbasiyah menggunakan kesempatan tersebut untuk mencerca nasab mereka dan mencari muka dengan pandangan yang lemah tersebut di hadapan orang-orang yang lemah dari kalangan khalifah mereka Selain untuk memuaskan para pendukung dan para amil daulah mereka yang terjun berperang menghadapi musuh dengan cara tersebut mereka membela diri mereka dan kesultanan mereka dari tuduhan lemah untuk melakukan perlawanan terhadap orang-orang yang telah mengalahkan mereka di Syam, Mesir dan Hijaz yakni kelompok Ubaidin atau Syiah dan para pendukung dakwah mereka. Para hakim di Baghdad sampai membuat penetapan bahawa mereka bukan berasal dari nasab yang mereka akui tersebut. Ketetapan para hakim ini disaksikan oleh tokoh-tokoh umat seperti Sharif Rida dan saudaranya Al-Murtada, Ibnu Al-Batawi dan dari kalangan ulama ada Abu Hamid Al-Isfiraini. Al-Kaduri, Ibnu Al-Akfani, Al-Abiyawardi, Abu Abdullah bin An-Nu'man ahli fikih Syiah dan lainnya dengan disaksikan oleh banyak orang. Hal itu terjadi pada tahun 460 pada masa kekuasaan Al-Qadir. Persaksian mereka didengar oleh banyak rakyat di Baghdad yang mayoritasnya pendukung Bani Abbas yang mencerca nasab tersebut. Kemudian hal itu dinukil oleh tukang berita sebagaimana mereka dengar dan mereka riwayatkan sebagaimana mereka hafal, meski kebenaran bertolak belakang dengannya. Surat Al-Muqtadhid kepada Ibnu Al-Aglab di Kairuan dan Ibnu Midra di Sijil Masah berkaitan dengan Ubaidillah adalah saksi yang paling jujur dan bukti yang sah tentang kebenaran nasab mereka. Al-Muqtadhid adalah orang yang paling tahu tentang nasab Ahlul baik daripada yang lain. Sementara kerajaan dan kekuasaan merupakan pasar dunia. Kepadanya lah ilmu-ilmu dan keahlian didatangkan, di dalamnya hikmah-hikmah yang hilang dicari, dan kepadanya lah kendaraan-kendaraan riwayat dan berita dikendalikan. Sesuatu yang laku di sana, tentu akan laku di semua tempat. Jika kerajaan menjauhkan diri dari sikap sewenang-wenang, kezaliman, kebodohan, sifat-sifat yang hina, dan menempuh jalan yang lurus, maka yang laku adalah emas yang murni dan perak yang bersih. Namun, jika kerajaan bertindak secara pragmatis, berpihak kepada orang-orang dengki dan menjalin kerjasama dengan makela-makela kebatilan dan kesesatan, maka yang laku adalah sesuatu yang buruk dan palsu. Orang yang memiliki kemampuan analisa dan wawasan luas akan menggunakannya sebagai timbangan pandangan, penelitian dan penelusurannya yang serupa dengan kisah di atas dan lebih parah darinya adalah obrolan orang-orang yang mencerca nasab Idris bin Idris bin Abdullah bin Hasan bin Al Hasan bin Ali bin Abi Talib yang menjadi imam setelah ayahnya di Maghrib paling barat.